Solutions, building better Africa. Mwaswera bwanji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumazulo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM, programu yathu ija imene timaicha nkhanga zaona chigawo cha kumadzulo kuno. Mwachilowa bwanji chakachi ya Malawi konse kumene muli, ife pa Limpopo FM tonse tachilowa bwino chakachi. Choyamba ndisanayambe programu yanga ndimafuna ndibwere ndi chenjezo. Tili pakati paka fukufuku ndipo anthu ena tapeza, tikungodikira kuti tikhale ndi umboni weniweni kuti tibwere ndi maina awo. Pali kagulu ka anthu ena kamene kakuzitchula kuti ikoko ndiko chenjera, kakhala kakuimbira foni Mai Joyce Banda, akhala kumaimbira foni Mai Jenny Ansa, akhala kumaimbira foni Chisale, akhala kuimbira foni Ben Piri ndi nduna zina za boma. Ndikumauza kuti ine ndine Comrade Ntanywa, mai yanga amwalira, ndikufuna thandizo kuchokera kwa inuyo. Ena ine ndine Comrade Ntanywa, ndikusowa thandizo lanu ndili kuchipatala. Munthawi imene timalimbana ndi MCP amakonda kuzipanga zimenezi analipire malata. Ndikufufuza ndifuna ndipeze umboni weniweni kuti kodi anthu amenewa ndi ndani. Ndaimbiridwa foni ndi nduna za boma zingapo kundifunsa a comrade muliko bwanji. Ndifuna ndithokoze kwambiri nduna za boma pondiimbira foni. Mwaidziwa nambala yanga, palibenso munthu wina amene azabwere mu dzina la Comrade Ntanywa kunena kuti akufuna thandizo. Ngati ineyo ndingafune thandizo, ndibwera kwa inu ndiyankhulana nanu chifukwa nambala yanga mwaidziwa. Ndipo ndimafuna ndikupempheni nonse nduna za boma zimene mwakhala mukuyankhula nane, mutamva zopepera zimene anthu ena amazipanga kunena kuti ndikudwala. Ndifuna ndithokoze kwambiri pondiimbira telefoni pofuna kufufuza musanatenge ndramazo ndikuatumizira anthuwo. Ndifuna ndikuthokozeni. Ndifuna ndichenjeze nonse amene mukumanamizira kunena kuti ndinu Comrade Ntanywa. Tikakupezani, lamulo ligwira ntchito. 5 days mukwaimbira anoma ni Chisale kunena kuti mai amwalira, ine Comrade Ntanywa ndofuna thandizo. Ine amayi yanga ali moyo ndipo sakudwala. Komanso ndifuna ndikuuzeni mtundu wonse wa Malawi, ine bambo anga anamwalira 1993. Ndilibe bambo anga. Nonse amene muzikhala ndi maganizo onena kuti tikufuna tipeze thandizo mzina la Comrade Ntanywa, ponama kuti mai yake akudwala, ponama kuti bambo wake, ponama kuti ndani, bambo anga akulu, bambo anga ang'ono, anti anga akulu, anti anga ang'ono, onse anamwalira. Mai yanga ndi amene ali ndi moyo.
ndenonse amene mukumanama manambala anu ndikachita trace ndikudziwa kuti uyu amakhala pakuti ndizingobwera ndi apolisi muzikayankhira ku polisi, muzikaululaso munthu amene amakutumani kuti muzipanga zimenezo. Amalawi ine ndili bwino, ndikati sindikupezeka, zilipo ntchito zina zimene ndikugwira. Mundichitira umboni Amalawi, tagwira ntchito yotamandika. Apart from ainaka chipani cha DPP mbali ina ya mapita kwina, ifeso ndikumapita kwina ndiwabakiri Muluzi, Aboni Kalindo, kunala Munyanane, kunala Mtolo. Sindingatchule mukudziwa Amalawi, tagwira ntchito yotamandika imene inali yolemesa, imene ikanatha kuchosa miyoyo yathu, kuchichosa chipani cha MCP chifukwa cha nkhaza zimene amatipangira. Tinakwanisa kupanga zimenezo. Timadziwa kunena kuti ndifebe adani yawo chifukwa chonoti samapuma bwino, amafunisisa atakhalabe mbomamu kuti atizuze, koma Mulungu sanafune, anatiolosa. Ndene mafuna ndipemphe ndikuchenjeza nonse amene mukuona ngati ndinochenjera kumagwirisa ntchito dzina la Comrade Ntanyiwa, ndikumapita ndikumakapempha thandizo. Uthenga wanga ndifuna upite ku chipani cha DPP komanso boma la DPP. Ndili ndi munthu mmodzi amene ndimagwira naye ntchito, amene amayang'anira Limpopo yonse, amene tikakhala ndi zovuta ndi amene amathamanga, ndi munthu mmodzi yekha. Ndipo nambala ya munthu amene ndapereka kwa nduna zina za boma kuti in case ngati anthu ena azinama azibwera ndi manambala osiyanasiyana, nde kuti iyeyi azigwira ntchito yokachita trace ndikukagwira anthu. Nde muzaona ngati tsoka china chake chikazakuchitikirani. Tonse ali Limpopo FM tili bwinobwino, palibe akudwala. Ngati mukuona anthu kukhala tikugwira ntchito pa ground, ndipo mwaona Lufeyo akubwera ndi programu yatsopano yokumva zimene zikuchitika kumadera kwanuko. Ndicholinga chonena kuti zikabwera pa Limpopo boma lizidziwa kunena kuti kunsanje kwakuti kuchitika zakuti. Takhazikisa programu imene pa Limpopo FM imene mkozi ndi mulusi wake ndi Lufeyo Kangaude amene akubwera nayo posachedwa pompa. Don't trust akhalaso akubweranso ndi programu yatsopano, komanso DJ Max akhalanso akubwera ndi programu yatsopano, Kaorea akhala akubwera ndi programu yatsopano, komanso DJ Timothy Ndani Gerard akhalanso akubweranso ndi programu yake yatsopano. Cholinga Amalawi tufuna tizikuziwisani zimene zikuchitika mdziko mwanu, kudera kwanu, kudera kumene kusali kwanu, koma kumadera anthu ena muzidziwa kuti azathu akukhala bwanji. Ndicholinga boma aso lizidziwa, likamalephera lizilephera chifukwa chonoti ananyalanyaza sanafune kupita kuderako. Mwachisanzo nkhani ya fetereza yavuta madera ambiri. Mavenda ndamene akupindula, mafumu ndamene akupindula, azilangizi ndamene akupindula, eni osauka sakupindula. Choncho nchifukwa chake tikubwera ndi maprogramu amenewa. Ndicholinga chipani cha DPP amene akuyang'anira za agriculture chaka cha mawa, chaka chinocho chimene tachiyambachi, akhale ali ndi nthawi yabwino yoyendera madera ndi kukonza maprogramu abwino. Ndicholinga chonena kuti chaka chimenechi pasazakhalenso mavuto, azilangizi asazapeze gawo
lokuba nawo mafetereza athu, komanso mafumu asapeze mwayi wozatiberanso zimene atibera. Ndi chifukwa chake ife ali Mphopo FM tukhala pansi kuti tithandizane nalo boma. Mbali inayi tizathandizira kwauza pitani kwakuti mukaoneza kuti, komanso inu Amalawi kukuuzani zimene zikuchitika. Nde chigawo chakumadzulo kuno ndafuna ndichenjeze nonse amene mwakhala mukugwirisa ntchito dzina la Comrade Ntanyiwa kuti ndimakhala naye limodzi, ndimacheza naye, ndimayankhulana naye, gemu imeneyo yaduka. Nambala yanga sopano ili m'manja mwa anthu aboma amene akuidziwa. Wina aliyense ngati angafune kuba, kaya ena mmagwirisidwa ntchito amene muli kundende, nde kuti gemu pamene papa yaduka, chifukwa ndalolera ineyo kutenga nambala yanga kwa sakubomako, chifukwa is too much. Mukunamizira kuti ndikudwala, amayi anga amwalira, bambo anga amwalira. Nde kuli bwino abomalo aziwe nambala yanga, olupaka mapezeka pena ndi pena ndikamayankhula, koma azidziwa kunena kuti okubaja alephera. Chifukwa mwina akubomako anali ndi mtima wofuna kuthandiza Comrade Ntanyiwa, anali ndi mtima wofuna kuthandiza Wabakiri TV ndi anthu ena onse, koma chifukwa mwina chosadziwa manambala athu, chifukwa anthu anachuluka omangoti ine Ntanyiwa, ine Ntanyiwa. Ngati mmene tikumvera nzathu Abakiri Muluzi, achuluka anthu amene akuzitcha Abakiri TV, pamene Wabakiri TV ali munthu mmodzi. Chigawo chakumadzulo kuno Amalawi sina kutengereni wautali, ndili okhumudwa, ndili okhumudwa. Ambiriso mwina mwa inu mukhumudwa ku chipani cha DPP, komanso kuboma ku DPP mukhala okhumudwa. Ndimagwirisa ntchito mawu onena kuti Bible limanena kuti Mulungu sazalanga munthu asana mudzudzule. Nde inenso ndifuna ndinene kuti tsiku limene ndizibwera ndi mayina a anthu amene akukhala ngati akufuna kubweresa chisokonezo ku DPP, ndizabweresa mayinawo, koma nditayamba kale nditapereka chidzudzulo, nditaona kuti anthu aja akusintha kapena sakusintha. Nde programu yanga ya madzulo ano ndikubwera ndi okhumudwa pa zimene zikuachitikira Mai Jane Ansah. Our land of Malawi, put down each and every enemy, hunger, disease, baby, join together, all our hearts as one, that will be free from fear. Let's celebrate our leader, each and everyone, hey, and the Mother Malawi. Ramses Mateo. Chala cha Mulungu chikaloza, palibewo chikotesa. Mulungu akadalisa, palibewo tembera. Eni Ansah ndi mutalika, Amalawi tinawakana. Koma pakutazaka zisano, akala myala tapangodya. Pafu zonse takupasani, mutisogolere mwantendere. Buku ili la chilamulo, isachoke pakamwa pamu. Mulingaliro sana ndi usiku, kuti msangalase Mulungu. Sono Malawi wetamvera, usamatengeke ndizopusa. Kaya ndi chani chinatiroza, taona nyekwe Malauno. Iwe
Malawi we unachimwira Mulungu. Wagwa Babeloni wagwa uyo wamukwesa ndi Mulungu wakumwamba. Ola limodzi chiweruzo chafika wasanduka bwinja. Wata mfumu wanu wata Mulungu chaleba pakoma. Tejepende tekero farasini awa matembelero koma mukama kumbuka yenawo antu awa muzawa kumbukire lamze maheu bomuledi tanyiwa muzawa kumbukire oni kalindo laitoni mangochi musaza waiwalire wabakiri TV ondwanika chamba musaza waiwalire Richard Mpepu Pastor Chumba muzawa kumbukire Kalonga Boy DJ Munyanane muzawa kumbukire Pire Banda Komaso JB muzawa kumbukire Ushe Mahomed Don't Trust muzawa kumbukire Wagwa Babeloni wagwa uyo wamukwesa ndi Mulungu wakumwamba. Ndi ambecho nchi programu yanga kodi anamsankha Jenny Ansa kukhala vice president wa dziko ndi ndani? Yankho aliyesa kuziwa Peter Mutharika. Kodi anamsankha Jenny Ansa kukhala vice president wa dziko ndi ndani? Yankho ndi Peter Mutharika. Kodi tikamamfunira zoyipa kapena kumupangira maupo sitikuona ngati tikudana ndi Peter Mutharika? Ngati Peter Mutharika anamsankha Jenny Ansa kukhala vice president wa dziko, anthu ngati sitinakhutisidwe ndi chifukwa chani sitinamuze Peter Mutharika kuti enafe sitikukhutisidwa? Amalawi tinavotera DPP chifukwa cha Peter Mutharika. Izizi ndizoona tisabisiranepo. Amalawi tinavotera chipani cha DPP chifukwa tinamkonda Peter wa Mutharika. Boma lapoyamba la DPP linali ndizovuta, munali anthu amene amaononga chipani, amene Amalawi sitinakhutisidwe. Ndi chifukwa chake, chifukwa chotopa pokufuna kukaona zinthu zina, Amalawi anakavotera MCP mosogozedwa ndi Achilima. Mapeto ake Amalawi omwe aja anaona kunena kuti kumene timalowera kuja timaona ngati tikapindulako, koma palibe china chilichonse chapindula. Amalawi anachikhulupiriranso chipani cha DPP kuti chayang'anire. Chifukwa chonena kuti Amalawi anachikhulupirira chipani cha DPP, ndi mtsogoleri wake Peter Mutharika chinawakomera kulimbana ndi magulu osiyanasiyana kunena kuti ife tikufuna Peter Mutharika yomweyo wokalambayo. Ndipo ma activist ngati Nyani Wamphongo anafika pa Japoni na kuti olo atakhala kuti akuzikozera a Peter Mutharika, koma ife tatenga akakhale pa ballot paper. Olo atakhala zonena kuti atisiya, koma ife zina lawo likakhale pa ballot paper, chifukwa cha chikondi chimene Amalawi anali nacho pa a Peter Mutharika ndi chikhulupiriro chawo chonse. Chinakomera a Peter Mutharika ndi kumsankha Jenny Ansa. Lero ndizomvesa isoni chifukwa chonena kuti amayi Jenny Ansa anakapereka report kwa a president mmene nduna zina za boma zikufuna kuonongera chuma kuzera ku Reserve Bank kupyolera kwa amwenye. Lero tatenga a Jenny Ansa ngatola kuika dziko linaonongeka, ena akulikonza, ena akufunanso aliwononge. Sinthawi
yonena kuti tizikundikire chuma. Tikumva tuzonena kuti nduna zina za boma zagulira magalimoto zibwezi zawo, nduna zina za boma zikupanga zakuti, zonsezo tikuzimva. Kukhala cheteku sikuti ni mantha. Malawi ndikufuna ndikuuzeni andale, Malawi sapanganika. Lero akhoza kukukonda koma mawa uzadabwa Malawi yomoja anakukonda uja wasemphana nawe. Uthenga wanga ndikufuna upite kwa zisogoleri nonse a DPP. Sometimes I feel shame ndikabwera pa podium kumayankhula za DPP, chipani chimene takhala tikuchimenyera nkhondo kuti chibwerere mboma kuti chikatumikire anthu. Tinene zona mwayamba bwino mukwatumikira Amalawi bwino. Tikayang'ana ku maunduna mbirimbiri zinthu zikuyenda bwino, koma izi zopangirana maupo nokha underground, Jenny Ansah wakulakwirani chani? Simukuona ngati pamene mukulimbana ndi Jenny Ansah mukulimbana ndi Peter Mutharika? Peter Mutharika mukudziwa kunjaku kunena kuti anthu ena sakumufuna Jenny Ansah, anthu ena akumpangira maupo Jenny Ansah. Tiyeni tisinthe chikhalidwe chathu. Tikuyankhula pano Jenny Ansah wachepereseredwa achitetezo. Zikutanthauza chani? Zimene timaziona mnthawi ya MCP ndi zimenenso tikufunanso tiyambe kuziona. Kuchepeseredwa achitetezo. Lero mayi wapita kunja, akukhala ku nyumba kwake, ali ku holiday, anapita ndi a security follow, koma Malawi Embassy yakana kunena kuti a security aja azimuyang'anira kumene kuja. Chimene mmatengera anthuwo kupita nawo ku America ndicha ndekuli bwino akanangopita wa security mmodzi, enawo ndikusala. Ndifuna ndikupempheni a DPP, ngati pali zovuta zina tapangani mmene munapangira nthawi ija, ndikukhala pansi ndikukonza zovuta zimenezozo. 2030 ili kutali, Amalawi akudikira zambiri kuchokera kwa inu. Akudikira chitukuko, akudikira tu masukulu aulere, akudikira misewu yabwino, akudikira aliyense aone kuti akulandira fertilizer ndi kulandira chokudya. Kodi mukayamba kukokana zikutengereni kuti? Ndinayankhula tsiku lina kunena kuti kodi mukufuna Peter Mutharika pamene akupita azapite nachonso chipani ichi? Mawu amenewa ndizibwereza ndicho linga chonoti tsiku lina muzathe kuwakumbukira ndi kundikumbukira. Mayi Jenny Ansah akuchepeseredwa a security, mani Jenny Ansah kuofesi kwake kukuyikidwa akazitape ndi nduna zina za boma, anthu amene akuzitcha iwowo amphamvu ku chipani cha DPP. Kunalitu wamphamvu Chimwendo Banda, lero ali kuti? Akulakalaka atayankhula mawu onena kuti pepana Malawi zimene ni mapanga sini madzidziwa. A DPP ndikupempheni, tiyeni zotosana, tiyeni zofunirana zoyipa tizisiye, tiyendere limodzi. Ndicholinga cha Peter Mutharika kuti dziko litukuke, anthu alandire zosowa zawo. Ngati a Peter Mutharika simukudziwa zimene zikuchitika kunjaku, anthu mayi amene munamsankha uja ena sakukondwa nawo. Sindikubwera ndi mayina, ndikuyimbiriridwa matelefoni ochuluka tsiku ndi tsiku kuuzidwa kuti a comrade Ntanyiwa
tayambani kutchula maina anthu atadziwe tazuzule. Ndiye ndikunena kuti ndikubwera lero akandika chiwiri, ndinabwera koyamba ndinazayankhula, ndikuyankhulanso akandika chiwiri, ndikabweranso kachitatu kana mbafoloko nditchula anthu amene tikufuna kuononga. Kachosenikoni akazitape ku ofesi ya Gangata, kachosenikoni akazitape ku ofesi kwa Jenny Answer, ku ofesi kwa Japi Muhango, kachosenikoni akazitapa amene mwasiya kumeneko, chifukwa nthawi ikakwana ine ndibwera ndau za Malawi kunena kuti anthu amene ndakhala ndikuanena kagulu kake ndi aka kakupanga izi. Utsogoleri amapereka ndi Mulungu. Gwirani ntchito titumikireni. Mmene Amalawi anapangira mu nthawi ya Peter Mutharika azapanga chimozimozi kunena kuti ife tikufuna akuti atilamulire, ife tikufuna akuti atilamulire. Anthu azakukanganireni ngati mmene anamukanganira Peter Mutharika kunena kuti ife tikufuna ife ndi adati. Amipingo anabwera kuti tikufuna adati. Anthu ochuluka mbirimbiri anabwera kunena kuti ife tikufuna adati. Ndiye ndikufuna ndikupempheni kuti nonse amene mukupanga maupo kumpangira Jenny Answer mbwezereseni achitetezo ake amene anali nawo. Akafuna kulemba munthu ntchito mukuakaniza kuti iyayi ifeyo tikubweresera anthu. What is that? Ndiye ndikupempheni kunena kuti chipani cha DPP Amalawi anachikhulupirira ndipo akuchikhulupirirabe kunena kuti ndicho khacho chimene chingathe kubweresa zosowa za Malawi. Za maudindo zinazi tazisiyani kaye. Tagwirani ntchito imene mukugwira ndi kutitumikira. Malawi akumva kukoma. Ku Malawi kulibe wachikwanje. Ku Malawi sitikumvako kuti uku kwachitika zakuti. Tieni tisaononge zinthu zimene zili zabwinobwino. Koma kumbukirani kunena kuti Malawi sapanganika. Tikampangira zinthu zolakwika, Malawi ali ndi tsiku lake limene amati akuti sitikuafuna. Malawi sapanganika. Chigawo cha kumadzulo kuno munali ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Chiwongole unalima mwemo adakuingani patana chomwe chawapweto anzano mwachiona kubweresa izizi za dala Malawi samafuna za mbele mbamu moyo watele upenge Inuyo